Näitame sul tohu portsu lihtsalt videoid, sina vaata need ära, anna enda kõige ausam hinnang ja pärast me küsimused. Ja te lihtsalt vaatate terve aeg, kuidas ma vaatan. Võite vaadata ka. Let's go! Okei, mul fänne umbes 3 tonni, kuid enam mustest ainult solis. Iga õhtu äske femmis, väikse pliksid teevad spämmis 100 bänni vähemalt. Iga päev tahan näha mind, mida lähemalt, seda lahedam. Iga päev tahan näha mind, chillin sõpradega linnas, kruisin ringi, naudin ilma. Igal pool, kus pea ma keeran, väiksed tšikid teevad silma. Väike monster kurgust alla, prillid ette, ongi pidu. Mis passite siin virus, minge välja, ilm on ilus, vahet pole. Ja ma pidin seda õppima koolis pähe. See on kohe pool milli. Pool Terminaator, poole dinats, see on välja surev liik nimeks Terminats. Nüüd pane hästi tähele, hoia kõrvad lahti. Edi avab sulle kohe prügishahti. Palun pane juba oma kanal kinni, igal pool ainult kommentides suubepinnid. Videos nalju ainult 1 või 2. Üheks nendest lahendis. Propendad ja sõimad väike vaimu enne kätt 10 000 suubi ongi sinu latt, rekordid mäng. No ja distrack, mis teha? Ma pole seda mitu kunagi oma elus näinud, ma isegi nagu ei tea, kus see pärita, mis asja. Kas siit tekib teine draama nüüd? Aga kuhu Edi kadunud on nüüd see? Tal on jumala hea content minu eest, ta ei ole viimased aega videot teinud. Edi, tule tagasi. You do the good thing. Ja. Nüüd kuula hästi hoolega, sest siin on Ma vaatasin teda mega mitu korda. Ja avatud saab äpp. Funktsioone on seal mitu, kui ühte ütlen ma. Ma ei tea, ma arvan, ütlen ausalt, ma arvan, ta poleks pidanud mitme. Ja ringi nagu gangster saavi korjad viimseid sente. Ava millal tahad, kus sa kartma ei pea mente. Jah. Väga interesting. Ma pole seda videot samuti ja ma vist mingi poole elu maha maganud. Katuselt olen gümnaasiumi lõpetan ka võib-olla. Laulama ei oska õiges toonis, kuid ikkagi käisin Makilas televisioonis. Mulle meeldib koguda postkaarte kirju marke, netis aga müün oma vingeid tees särke. Rohelisi smuutisid ma kurgust alla kugistan, suvel Vanamäeres basseinis ma sulistan. Olen reisinud palju, käinud Horvaatias, Jaapanis, USAs, Kuubal ja Austraalias 2 Seda videot ma olen isegi väga mitu korda algusest lõpuni läinud. Ei, väga hästi jäetud video. Ta vist räppis nagu ta oleks kuskil kinni või ta oleks nagu mingi gunpoint, et palun nagu tee sellest midagi, aga samas ta Horvaatias käin, nii et see on suht gangsta. Parem põhile ma parem kui Miller, pelkude chiller, ma pelkude dealer, pelkude liider, ma pelkude piider, õlu või siider, mul pelkusi liiter, Stefani biidi peal niimoodi riimid, niimoodi trivin ma Koplimaa liinil, siin ringi ma tripin ja pelkusi ripin. Pann pane tulele, õli pane pannile, pelmeni pannile, praeguni valmis need. Pole isegi varem seda kuulnud, see oli päris hea, siin oli hea beat, siin oli päris lahe sõnavara, vendadel olid Kopli põsad seljas, nii et 3 head punkti, et teha üks hea Eesti räpilugu. Ma ei fiili nagu videot, kui nagu laulja ole hea. Ma kuulen selle lõpuni pärast. Kui sa viin kaasas, see pole fucking kaata. See võiks ju, ma kahju kaata. Selle saab ja saaga, kuid sina istud taga. Sest sinu käiguga ongi oskuse peale ma magan. Sa räägid autost, ma räägin edust. Sa räägid naistest, ma rikun seadust. Suur auto 7 kohta nimetan end gangsteriks. Tänasest alates sain sinu lemmikräppariks. Toyota Corolla, sa teinud must mehe. Toyota Corolla. See ei olnud Toyota Corolla, see oli Toyota Corolla Verso. Üks lemmikuid muusikavideot üldse, ma näitasin oma isale seda muusikavideot ja ta ütles ka, et Lapins peaks nagu päriselt räppari karjääri peale mõtlema nagu tegelikult ka. Ma tean ainult selle video kohta seda mingi Karlo Snapi stories oli see, et nad läksid mingi suvalise mingi võõramäe katusele ja tegid näha nagu oleksid mingi rikkad või midagi. Mida sa just praegu vaatasid? Vaatasin Eesti YouTuberid tehtud muusikavideosi. Üks siuke väikene ala, milles ma tahaksin ise ka nagu oma kätt proovida, aga kurat, ma ei tea, vaatad, kuidas need Eesti vennad nagu suht niimoodi läbi põlevad ja kõik pähe saavad, siis mõtled, et kurat, ma ei tea, kes ise nagu hakkab, aga samas sa ei tohiks nagu siukest mõtet võtta endale pähe, lihtsalt tee. No seal olid YouTuberid. Vaata, kas olid kõik YouTuberid? Vist olid kõik YouTuberid? Milline neist muusikavideot sulle kõige rohkem meeldis? Viimane Lapinsi Toyota Corolla, 100%. Kindel lemmik on raudselt see vaata ette, sest nagu seda ma tean kõige kauem ja see on, kõik teevad seda lugu üldiselt. Nii muusika kui video pärast siis. Mis sa arvad distrackidest?
Distrackid on ägedad, distrackid on selles mõttes juba ägedad, et see annab nii palju promo juurde, see paneb inimesed kõik rääkima, mõlemad vennad saavad mingisugused numbrilised profitid omale, kas siis kanalisse või listening numbritesse juurde. Ja kui need nagu ei muutu millekski nagu päris elus mingi kakluseks, siis on nagu fine. Kas sa kuulaksid mõnda neist lugudest ka vabal ajal? Ma olen kuulanud. Ma meelis see Keeltrepi see Permeenid oma ja siis Toyota Corolla muidugi. Muidu need suuemad lugudes see Toyota Corolla on ka päris normaalne. Mis sa arvad sellest, et YouTuberid püüavad muusikat teha? Minu arvates see on täiega äge, et nad proovivad ka nagu midagi teistsugust teha ja see näitab, et nagu igaüks võib seda teha, et sa ei pea olema mingi professionaal, et kui sul on kirg ja sa soovid, siis kõik on võimalik. Ma ei tea, ma arvan, et paljud üritavad seda järgi teha, kuna see on cool ja neile võib-olla tundub, et seda on nagu lihtne teha. Aga ütlen ausalt enda kogemusest, et seda ei ole nii lihtne teha ja kui seda nagu ikkagi tahad hästi teha, siis tuleb ikkagi nagu vaeva näha ja... Kas kõik YouTuberid peaksid räppima? Kõik võivad proovida, aga ma ei tea, kas kõik selleks loodud on. No see on nagu edu vist, nagu see toob nagu palju vaatamisi ja... Kõik YouTuberid ei peaks räppima, mina arvatavasti ei peaks räppima ja arvatavasti ei peaks räppima ka paljud teised YouTuberid, kes praegu räppivad, aga seda ei saa mitte kellegi lubaks panna. Kuidas sina oled teinud oma subscriberit eri videoid ja kas sul on plaanis teha mõni subscriber eri video või kuidas sa need planeerid? Ma olen teinud ühe erivideo nagu, kui mul sai 10 000 subscriberit täis, see oli koos Gregoriga ja siis me lihtsalt ajasime juttu ja... Subscriberit erivideoid, Just. Ma ei ole kunagi teinud midagi siukest, nagu minu jaoks ei ole see, ma ei ole nagu nii pingsalt jälginud enda neid subscriberid, nagu ma ütleks, et mul suva nendest on, see on tore, et nagu inimesed vaatavad mu videot. Enamalt ongi nagu mingi suurem sükene boom, et oleks välja nagu selline. Ja viimane küsimus, kas sul on plaanis teha oma rap-lugu või siis mõni muusikavideo? Absoluutselt. Ma stikin vlogimise ja YouTube'i juurde vähemalt praegu. Mul praegu pole ühtegi muusikalist asja plaanis, see pole minu ala nagu at all. Kusjuures tegelikult, kui kõik nüüd minu subscriberid ka seda vaatavad, siis tegelikult jah, meil on siuke mõnus väike stuudioruum meie Tallinna uhkes korteris, kus me tegelikult igasugused beat-asju teeme, ehk millagil tulevad sõnad ka sinna juurde ja kuna meil on pundis hästi palju mingisugused kaameravendi, kes teevad videotöötlused asju, siis me tahaks räigelt teha mingisugust, ma ei tea, võttagi Silver autost omale GL Mersu ja sellega lihtsalt minna kuskile tehagi lihtsalt mingi mega sarkastiline money võit muusikavideo. Ma loodan, et teile meeldis, andke meile kommentaarides teada, millistele videotele te tahaksite, et me edaspidi reageeriksime. Minu ja kõikide teiste YouTuberite kanalid leiate alt descriptionist. Ja kindlasti, like, subscribe, tšiki-priki. Aitäh vaatamast ja näeme juba järgmine kord. Ciao. Cheer, kappa baby out. Head aega.